Skol Fontein, kleuterschool, skol preparatorio ku a kumsa ta kumsa ku su lesnan na San Nicolas despues di varios dia ku nos ta den preparashon pa prepará e lugar. Nan ta ya up and running i tambe ku nos tin mañan lo kumsa skol Dornasol. Anto ora ei tur skol lo ta dunando nan servisio na nos muchanan. Esei tambe debí na diferente preparashon ku e ora ei skol Dornasol ta kumsa mañan na Burumbundu. I tur mayornan a keda avisá i ku asina aki nos ta ku e aña eskolar nobo 2019 2020 lo ta den full swing i un biaha mas nos ta deseá un i tur hopi éksito.